Good afternoon and an early Shabbat Shalom. Passover has passed over us, so we are now back to a normal service without the additions for Passover, although we will, in the evening service, continue to count the Omer. This evening's Omer will be the 9th day of the Omer. We begin on page 1 in the Sidur Sim Shalom for Mincha with the Ashrei. Blessed are they who dwell in your house, they shall praise you forever. Bless the people who are so favored, bless the people whose God is Adonai. Hallelujah. You can rise if you are at home as we go to the Chetzi Kaddish on page 2. Yikara v'yikara shemer hava v'amadi v'achutei v'mlich malchutei v'chayechonu v'yomechon v'chayedecho v'Yisrael Bagala Bagala Uvizman Kori Vimaru Amen Yeshme Rabba Mevorach Leolam Leome Omaya Yiparad Yiparad Vishtabach Viparma Vidasek Vitadar Vitale Vitala Shmei Kedusha Leila Min Kober Chata Vishirata Tushmechata V'nechemata Damiram B'yama V'yimeru Amen. We turn to page 3a for the Mincha Amidah. We go through the Kedusha and then we continue silently, either from the prayers from the book or the prayers from your heart. Baruch atah Adonai Eloheinu melech avoteinu melech Avraham melech Yitzchak melech Yaakov Ha'el hagedol ha'gvor v'n'o'el g'mel chasadim tovim v'knei hakol v'zocher chesdei avot v'migoel l'pnimihem l'tzmo b'ahava melech ozer Mashiach Magen Baruch atah Adonai Magen Avraham Nata gibur le'elam Adonai v'chaim timtorav l'Yoshia morid atah mechokech chaim b'chesed Mechayim Tibrahim Rabim, Tzomech Kaflim, Rofech Olim, Matir Asurim, Kem Tolu Shnei Afar, Michmach Bangrod, Bilmalach Melech, Mechayim Matzmiach Yeshua, V'ne'amalta l'chayot Beitim, Baruch atah Adonai, Mechayim Amenim, Mekdesh B'Olam Shem, Shmot Yishimoto B'Shmei Marom, ככתוב עיין ביחד, כרזל זה ויאמר, קדוש, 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 אדוני שמור קודש כבודו, למתן ברוך יאמרו, ברוך אדוני ממקומו, ודברי כתוב כתוב לאמור, ימלוך לעולם, חי ציון דור ודור, הללויה, ודור ודור נגיג עליך לנצח, צריכים קדושך להגיש, שיבחרך אלוהים מפי אלוהים ושלום ועת, כמו דור וקדוש אתה ברוך, אתה אדוני, El HaKadosh.
at this point of the service, we'll say Misha Baruch for all those who are ill. If you know of someone, this is the time to think of them. And we, of course, pray for all, for all those, excuse the allergies. We're just outside at a funeral. We also, of course, pray for all those who have no one to pray for them. Misha Baruch Hawatena, Abraham, Yitzhak, Yaakov, Sarv, Prochav, Aleah, Livrach, Repair, Kol, Chalim, Ba'avor, Shekol, Kilat, Yisrael, Mikpolelet, Ba'avoram, V'schar Zeh, Kadosh Baruch Hu, Malei Rachmim, Aleihem, Lachzikam, Brachotam, V'yislachem, Mufo, Shlema, Refuat, Nefesh, Vatikuf, Toch, Sarach, Yisrael, Hashval, Ashman, Karev, and Omar, Amen. May He bless our ancestors, Abraham, Isaac, and Jacob, Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah. Bring blessing and healing to all those who are suffering. May God offer them health of mind, health of body, health of soul, and health of spirit, along with all others who are in need of blessings. And let us say, Amen. Amen. Page 12. Yigal v'yigal shemei rabba, v'yaman v'rachotei v'nichmachotei, v'chaychon v'chon v'chaychol b'Yisrael, b'galav shman krivim aru, Amen. Yehi shmei rabba mevorach, v'olam le'omei amaya, yitbarach. Yitbarach v'yishbach v'yipar, v'man v'yitaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalah shmei d'kudishah. Leila bin kol b'rachatav shiratash, v'atav nechmatah, damram b'yomah v'imaru. Tika b'yatzatam v'atam d'char Yisrael, kadam avon d'vishma v'imaru. Yehi shlama rabba min shema, v'chayim aleinu v'akosha v'imaru. Yoseh shalom b'imroma, u'yaseh shalom aleinu, aleinu v'yakol Yisrael, v'yimnaru. Amen. Aleinu l'shaveh Adon HaKol, Matei Kedula liyotzeh Bereshit, Shelo asanu koyei haratzot, V'lo samanu k'mishpachot ha'adamah, Shelo sam chelkeinu ka'em, V'go aleinu k'chol hamonam, V'anachnu korim, Mishalamim u'modim, L'fnei melech malchei hamlachim, HaKadosh Baruch. V'nemar v'haya Adonai lemelech hakol haaretz, v'yom ha'u, v'yom ha'u, yeh Adonai echad, v'shemo, v'shemo, v'shemo echad. Before the mourner's Kaddish, we'd like to remember all those yurtzites that we marked today, the 23rd of Nisan, Friday, April 17th. Although they may no longer walk this earth, they will always remain alive in our hearts and our minds. Chapter to mispronounce the name, please forgive me. Herman Berman, Marshall Marvin Blackman, Joe Carr, I.H. Cohen, Elizabeth Edenbaum, Sandra Schuster Rowitzer, and Rose Schwartz. May their memories be for a blessing now and forevermore. Malei rachamim shochen b'mromim, Amsei menucha nechol tachat kanfei Shechina, B'malok doshim utorim gezor, Ki mashim nishmor kol ele shalchu l'olamam, B'gan eden tiyet menuchatam, Dana b'al rachamim atim seder fechel olamim, B'tzor b'tzorchem v'nishmotehem, Adonai hu nachlatam, V'yinuchu b'shalom mishkavotehem v'nomar, Amen. Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash shemei rabbah, v'yalma divrach yirutei, v'yamlich malchutei, v'chayechon v'yimachon v'chayedecho beit Yisrael, v'agala v'zman karev v'yimru, Amen. Yehi shmei rabbah mevorach, v'yalam omei amaya, yitbarach v'yishtabach, v'yipar v'yitraman v'yitnaseh, V'yitadar, v'yitaleh, v'yitalal, l'shemei d'kudishah, v'rifu, le'elah min kol birchata v'shirata, tushbachata v'nechemata, damiran v'yalma v'yimru, Amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu v'yakol Yisrael v'yimru, Amen. Oseh shalom b'mruma, hu ya'aseh shalom, aleinu v'yakol Yisrael v'yimru, Amen. We're now going to begin the Kabbalat Shabbat service for Shabbat and then Mariv on behalf of myself,
Chazan Weber, our president, Dr. Jerry Stein, our executive director, Michael Lynn, and our executive committee, board of trustees, and religious committee, we'd like to offer you a Shabbat Shalom. Move your book, stand over. Shabbat Shalom. Good to virtually see you here this evening. And it's nice to be back to singing with my guitar and all of that after the festival. Let's begin on page 13 with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei HaSha'aret, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Baruchuni leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Seichem leShalom, Malachei HaShalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. And we'll continue on page 15 with Lechu Neranena. Please sing along with me at home. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai. Naria, Naria, Letzur Yishenu, Nikadma Hana V'Toda. Naria, Naria, Letzur Yishenu, B'Zbirach Nariano. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai. Ki al Gadol Adonai v'lekol ha'otzei v'moshe v'yarei. Please join me 3 lines from the bottom. Arba'im shana hakru kedor ve'omar atovei levahem vehem lo yadu derachai asher nishbati ve'api im yevahun el menuchati. Page 16. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai, kol haaretz. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai, kol haaretz. Shiru l'Adonai, baruchu shemo, vasru miyom leyom yeshuato. Shiru l'Adonai, baruchu shemo, vasru miyom leyom yeshuato. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai, kol haaretz. Shiru l'Adonai, shiru shir chadash, shiru l'Adonai.
ישמחו השמיים, תתגל הארץ, ירם הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער. לפני ארנקי יבוא, יבוא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, קמים באמונתו. Page 17. Adonai malach tagel haaretz yishmechu im rabim. Four lines from the bottom. Ohavei Adonai Sinura Shomer nafsho chasidav miyad rashayim yatzilei Or zaru al tzaddik kol yisrael lehem simcha simchut tzadikim b'Adonai v'hodu lezecher kodsho. Page 18. Shir Adonai, Shir Chadash, Ki Ne'avta Rasa, Shir. And please join me, sing with me in the middle of page 18, Zameru Adonai. Zameru Adonai, V'chinor, V'chinor, V'chol Zimra, V'chatzot Rov, V'chol Shofar, Aryu Lifnei HaMelech Adonai, Yiram Hayam Kulo, Tevel V'yosh V'heva, Me'harot Yimcha Uchav, Yachad Harim Yeramenu, Lifnei Adonai Yivad, Yivad Yishpot Haaretz, Yishpot Tevel B'tzedek, Yamim B'nei Sharim, Yiram Hayam Ulo, Tevel V'yosh V'heva, Me'harot Yimcha Uchav, Yachad Harim Yeramenu. That's always one of my favorites. Page 19. Adonai malach Yezu Yemi Ami. Three lines from the bottom. Romemu Adonai Elohim v'nishtachavu la'achar kodsho. Romemu Adonai Elohim v'nishtachavu la'achar kodsho. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Ki kadosh Adonai Eloheinu romemu. Romemu Adonai Eloheinu v'nishtachavu la'achar kodsho. Romemu Adonai Eloheinu v'nishtachavu la'achar kodsho.
Our service continues on page 20 with Miss Morla David. If you can, please rise. Miss Morla David, Abul Adonai Well, you sounded great. I could hear you all the way from there. Our service continues as it does each week with Lecha Dodi. On page 21, we'll do the first couple of verses, and then we skip to the last two verses. And before the Boi V'Shalom, please rise and turn and face your door to welcome the Sabbath Queen. Shemo echad, Shemo tiferet.
say, I miss you all being here in the room with us, singing along in that kind of energy. Try keeping that energy up at home as we are here in the room, and keep it up during the week. It'll just always help you feel better. Couldn't hurt. The service continues on page 23. Mizmor Shir Liyom HaShabbat. Gotta get my clip. Otherwise, I'll be singing in way too low a key, and I won't make it through it. Here we go. Mizmor Shir Liyom HaShabbat, Tov lehodot la'Adonai, ulezamer leshimcha Elyon, ulezamer leshimcha Elyon. Mizmor Shir Liyom HaShabbat, Tov lehodot la'Adonai, ulezamer leshimcha Elyon, ulezamer leshimcha Elyon. V'hagi ba'boker paslecha, ve'emunat ha'valelot, alei asor ve'alei navel, alei higayon ve'chinor. Mizmor Shir Liyom HaShabbat, Tov lehodot la'Adonai, ulezamer leshimcha Elyon, ulezamer leshimcha Elyon. Yismachtani Adonai b'pa'alecha, Ma'aseh yadecha aranei, Ma'galut ma'asecha Adonai me'od, ha'mekumach shemotecha. Mizmor Shir Liyom HaShabbat, Tov lehodot la'Adonai, ulezamer leshimcha Elyon, ulezamer leshimcha Elyon. Four lines from the bottom. Tzaddik
top of page 24, Psalm 23. Adonai malach lavesh lavesh Adonai tazor. Adonai is sovereign, crowned with splendor. Adonai reigns, robed in strength. You set the earth on a sure foundation. You created a world that stands firm. Your kingdom stands from earliest time. You are eternal. The rivers may rise and rage. The waters may pound and pulsate. The floods may swirl and storm. Yet above the crash of the sea and its mighty breakers is Adonai, our God, supreme. Your decrees, Adonai, never fail. Holiness befits your house for eternity. Edotecha ne'emnu me'od levetcha nava kodesh Adonai le'orech yamim. Thank you, Yashar Koach. Before the mourners Kaddish, our condolences go out to Amy Crumbine, Fagenberg, Cynthia and Harry Labovitz, Jack Labovitz, Paul Labovitz, and their families on the loss of Randy Crumbine. May his memory be for a blessing now and forevermore. Our condolences go out also to Lisa and Dr. Charles Paley and their family on the loss of Sybil Paley, and Dr. Paley's mother. May her memory be for a blessing now and forevermore. We'd also like to remember all those yortzites that we marked this week. Although they may no longer walk this earth, they will always remain alive in our hearts and our minds. If I happen to mispronounce a name, please forgive me. Maurice H. Cohn, David Edenbaum, Charlie Goldberg, M.A. Lesser, Elaine Silverberg, David Bernstein, Morris Corbin, Morris Persky, Eleanor Lickman Bond, Herman Kalin, Carl Justin Morgan, Thomas Proman, Blanche Bickel, Stanley Raskin, Gemma Sankri, Ruth Woghalter, Samuel Blackman, Simon Bloom, Anna Harris, Irving Iskor, Julian Joseph, Regina Kirshner, Emmanuel Kisselstein, Beverly Poses Rosenfield, Joseph Hoffman, Martin Perlman, Clara Ann Sankri, Philip Bloomberg, Joseph Blum, Herman Benjamin Callender, Harry Kramer, Hyman Lickman, Joe Zenick, Ann Ruth Kafton, Leon Kittner, Moriel K. 11, Harry Ryan, James Rosenthal, Maurice Stein, and Jack Whitman. May the memories be for a blessing now and forevermore. Yehi zichron baruch. Can't we collection do that? Amalei rachamim. El malei rachamim, shochein b'amromim, ha'metzei menucha nechonatach l'kanfei hashchina, במהלות קדושים ודברים, כהסדור הרקיע, מזהירים. לנשמות שכל אלה שהלכו לעולמם, בגן עדן תהי מנוחתם. אנא בעל הרחמים, הסירם בסתר כנפיך לעולמים. וצרור בצרור החיים את נשמותיהם, אדוני נחלתם, וינוחו בשלום על משכבותיהם, ונאמר אמן. Mourners Kaddish, Yitkadal v'Yitkadash Shemei Rabbah, v'Alma divrach Yirutei v'Yamlich Malchutei, v'chayechon v'yomechon v'chayei l'chol Beit Yisrael, v'agala v'zman kariv v'imru amen, Yehei Shmei Rabbah mevorach le'olam omer maya, Yiparach v'yishtabach v'yipa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shemei d'Kudusha Brichu, Le'elam in kol birchata v'shirata, Tushbechata v'nechemata ta'amiron b'alma v'imru amen, Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen, v'aseh shalom b'mruma, u'ya'aseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'imru amen. First and foremost, I'd like to wish everyone a Shabbat Shalom on this first Shabbat after Pesach, the Shabbat Shmini. You know, I'm often asked by visitors and groups of students who come to explain to them in a very short time what does Judaism stand for.
And then my question to them in order to begin to explain is, what are the symbols of Judaism? The first thing you think about when you think of Judaism, what do you think about? And they're usually sitting here in this sanctuary when I give that question, that lecture, and some of them say the Etz Chaim, the tree of life. They think about, because they see it, I'm not so sure how much they think about it, the candles that they light. There is a menorah here in the sanctuary, which has, of course, the seven-candled menorah, the 6 days of creation, and the seventh day God rested. Some think about the tablets of the Ten Commandments, the Decalogue, and then some say, immediately think the star, the Magen David, the Star of David. And I always like to use that answer, the Magen David, to try and explain what Judaism is. Now, you have to understand we are in the period between Pesach and Shavuot. And during the counting of that Omer, those 7 weeks, you're supposed to study Pirkei Avot. So I want to tie the two together. What does Judaism stand for? What is the symbol in order to remember? And what are those values? So I look at it like this. If the Star of David is that which reminds them of Judaism, what is the Star of David made up of? The Star of David is made up of 2 triangles. So if it's made of 2 triangles, and we know that triangle is the strongest geometric figure, maybe Judaism goes by that. And it does, because if you look at Pirkei Avot, chapter 1, Mishnah 2, it says, Shimon HaTzadik, Simon the Righteous, was one of the last members of the Great Assembly, the Sanhedrin. And this was a favorite teaching of his. So this is what he liked to teach to others. The world rests on 3 things: on Torah, on service of God, and on deeds of love. Al Torah, Avodah, Ve'al Gemilut Chasadim. Now, if you're to take these 3 things, Torah, service of God, and deeds of love, each could be a corner, a point of that triangle. Now, you can't have service of God without the Torah. And if you have the Torah, it has to have service of God. If you're serving God, then you have to have Gemilut Chasadim, acts of loving kindness. You can see that all 3 of these are points of a triangle, but each one is dependent upon the other. One cannot stand alone. Thereby, Shimon HaTzadik spoke about all 3 of these together. So we have one triangle at this point of Torah, service of God, and acts of loving kindness. Now, I'm not talking about the specifics within, because each point has specifics on how you worship God, on how you study Torah, and how you perform acts of loving kindness. Now, as I said, the Star of David is made up of 2 triangles. So what is the second triangle? Here we see, also in Pirkei Avot, same chapter, chapter 1, but Mishnah, the last Mishnah, Mishnah 18, it says, Rabbi Shimon ben Gamliel, one of the most important rabbis in Judaism during this time, taught, the world rests on 3 things: on justice, on truth, and on peace. Al-Adin, Val-Amet, Val-Shalom. Justice, truth, and peace. And we can once again see that you cannot have justice without truth. You cannot have peace without justice and truth. And it all goes together. And we know that the word shalom, peace, comes from the word shalem, the root shalem, which means togetherness. So all 3 of these are together. So if you take these 2 independent triangles, the Torah, the Avodah, service of God, and the Gemilut Chasadim, acts of loving kindness, that triangle, and you put the other triangle in it, justice, peace, and truth, then we have the 6 points of the Jewish star of those 6 qualities, which represent Judaism in general. Once again, Torah, service of God, acts of loving kindness, justice, peace, and truth. Now, if you look at a triangle, there's something in the middle that reaches each point. Each point is tied together by something. And that centerpiece is God.
So if you look at the Star of David, you understand that God is the center of Judaism and touches all things. And the categories upon which everything flows in Judaism are Torah, are service of God, is acts of loving kindness, justice, peace, and truth. And if we understand that, then the Star of David will not only be a symbol for all of Judaism, it would also be a way of life for each and every one of us. Once again, we wish you a Shabbat Shalom. It's now time that we light the Shabbat candles, and the cantor will light the Shabbat candles, say the blessings as we continue this service. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav, v'tzivanu lahadlik ner shel Shabbat. And we are now officially welcoming in the Sabbath. Please join me as we start the Mariv service on page 28 with the Baruch Hu. Please rise if you can. Baruch Hu et Adonai HaMavorach. Baruch Adonai HaMavorach le'olam va'ed. Baruch Adonai HaMavorach le'olam va'ed. You may be seated. Baruch atah. ומעביר יום ומביא לילה, מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המהרים הרבים. Page 29. אהבת עולם בית ישראל, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו, בשוכבנו ובקומנו, נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי הם חיינו באורך ימינו, באורך ימינו, ובהם נגי יומם ולילה, יומם ולילה. יהבתך תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Page 30. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם, בשבתך ובביתך ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם
על מזוזות ביתך ובשעריך והיד. ושמתם? ולמען ירבו מכם שנשבר כמן השמיים על הארץ. Page 31. ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת, והיה לכם לציצית וראיתם אותו. וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, הייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם אלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם, amen. That last sentence there, we're talking about, I am Adonai your God who brought you out of the land of Egypt to be your God. We've been talking quite a bit about that this past week, and if you didn't realize, we speak about it every day in the Shema. Pardon me, a little allergies going on. Page 32. ומלכותו ורצון קיבלו עליהם משה בני ישראל לחנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם, מי כמוך בהנים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, וקיים לפני משה, זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, כי בדה אדוני את יעקב, וגלו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Page 33, Hashkivenu. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu malkeinu lechaim. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom, v'hamidenu malkeinu lechaim. Help us, Adonai, to lie down in peace and awaken us again, our sovereign, to life. Spread over us your shelter of peace. Guide us with your good counsel. Save us because of your mercy. Shield us from enemies and pestilence, from starvation, sword, and sorrow. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings, O God, who watches over us and delivers us, our gracious and merciful ruler. God, our coming and our going, grant us life and peace now and always. Spread over us the shelter of your peace. Praised are you, Adonai, who spreads the shelter of peace over us, over all his people Israel, and over Jerusalem. Ufros aleinu sukat shalomecha, baruch atah Adonai, haporei sukat shalom, alenu v'al kol amo Yisrael, ve'al Yerushalayim. Page 34. V'shamru b'nei Yisrael et hashabat
לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We'll now continue in the middle of page 34 with the Chatzi Kaddish, which will be followed directly by the silent Amidah, which begins on page 35, either A or B. Feel free to daven in the Hebrew, the English, or the prayer that is in your heart. Yitgadal v'yitgadash shemei Rabbah, v'yalmad yivra kilotei, v'yamlich malchutei, b'chayechon u'v'yomechon, u'chaye dechol beit Yisrael, ba'gala, u'bizman kariv, v'yimaru amen, amen. Yehi shmei Rabbah mevorach, לעולם ולעולמי עלמיה יתברך, יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי לקדושה בריחו לעילה, מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דהמירן מעלמה וימרו אמן.
לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך. יהיו לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך. אדוני צורי, אדוני צורי, אדוני צורי וגואלי. אדוני צורי, אדוני צורי, אדוני צורי וגואלי. Please join me in the words of the Mishaberach, Debbie Friedman's Mishaberach. Mishaberach avotenu mikor habracha leimotenu. May the source of strength, who bless the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Mishaberach imotenu mikor habracha lavotenu. Bless those in need of healing with refuah shalema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. Our service now continues on page 47 with Vayachulu. Please rise if you are able to and if you're comfortable with standing up for a little bit longer. Vayachulu hashamayim v'haaretz v'chol tzavam, vayachol Elohim bayom hashvi melachto asher asa, vayishpot bayom hashvi mikol melachto asher asa. Vayivarech Elohim et yom hashvi, vayikadesh oto, ki bo shavat mikol melachto, ki bo shavat mikol melachto, asher bara Elohim, asher bara Elohim la'asot. Baruch Adonai, Eloheinu v'Elohei Avotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Ve'Elohei Yaakov. Ha'el Hagadol Hagibor v'Hanora, El Elyon Konei Shamayim va'aretz. Magen Avot bidvaro, Mechayei Metim b'mamaro. Ha'el Hakadosh she'en kamohu, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי יבם רצה להניח להם, כי יבם רצה להניח להם, לפניו נעבור ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעון הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג זכר למעשה בראשית. Page 48. Eloheinu v'Elohei Avotenu, ritzei v'mnuchatenu, Kadeshenu b'mitzvotecha v'tefketenu b'toratecha, Zabbeinu b'tuvecha, v'samchenu b'shuatecha, v'taher libeinu li'obdecha be'emet, V'ankileinu Adonai Eloheinu be'ahava, וברצון שבת קודשך, מרחובה ישראל מקדש שמך, ברוך אתה אדוני, מקדש השבת, קדיש שלם.
יתגדל ויקרא שמי רבה, וילמד דברי קנותי וימליך מלכותי, וחיי חורב יומי חורב חיי כל בית ישראל, בגלה בזמן קריב ימרו, אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם עלול מעולמיה, יתברך. יתברך וישתבח ויפאר ויתרומם ויתנשא, יתהדר ויתראה ויתהלל שמי קודשה, בריחו לעיל המתמל בחדה ושירתה, תשבחתה ונחמתה דוד על מעלמה, ימרו, אמן. תתקבל צלתו ונבואתו לכל ישראל, כבודם אבוהן ושמיה, וימרו, אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, וימרו, אמן. עושה שלום במרומיו, ויעשה שלום עלינו, עלינו, ועל כל ישראל, ואמרו amen. I pause for a moment as I get some wine for Kiddush. Be right back. Okay, that didn't take too long. Hope I didn't lose too many of you there. Page 49. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kirishanu b'mitzvotav v'ratzavanu v'shabbat kodsho b'ahava u'v'ratzon hinchilanu זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר יציאת מצרים. כי בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, משבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. לחיים. Before we continue with Aleinu, we'll be counting the Omer. And let me get to that page. Here we go. So if you have your Sim Shalom prayer book, the blue one for Shabbat, please join me on page 55 as we read. Let's read the Hebrew, the English in the middle of the page together. I am ready to fulfill the mitzvah of counting the Omer as it is ordained in the Torah. You shall count from the eve of the second day of Pesach, when an Omer of grain is to be brought as an offering, 7 complete weeks. The day after the 7th week of your counting will make 50 days. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzotav, Asfirat HaOmer. Hayom, Hayom, Tisha Yom Ba'omer, Shehem Shavua Echad, Ushnei Yamim LaOmer. Today is the 9th day of the Omer, which is 1 week and 2 days. Please join me on page 51 for Aleinu, and rise if you are able.
עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שהוא נתן שמיים על פרעה. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Yeshar Toach, we now go to the Mourner's Kaddish on page 52. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, Amen. v'yalmad yivrach yirutei, v'yamlich malchutei, v'chayechon v'yomechon v'chayei l'chol beit Yisrael, ba'agala v'zman kariv yimru amen. Amen. Yehei shmei Rabbah mevorach, li'olam lamei omaya, yitbarach v'yishtabach, v'yitpa'ar v'yitramam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei d'kudusha b'richu. Le'elam in kol birchata v'shirata, tushbachata v'nechemata, damiran b'alma v'yimru amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom v'yimru hallelujah, oseh shalom aleinu v'al kol Yisrael v'yimru amen. Amen. Before we do Don Olam, I want to wish everyone on behalf of myself, Chazan Weber, Dr. Jerry Stein, Michael Lynn, a Shabbat Shalom, a healthy, happy, safe, joyous, and spiritual Shabbat. Adon Olam, page 54.
Shabbat Shalom.